rohefestival, et eks me oleme selle rohefestivaliga astunud nüüd sammukese nii-öelda sellises innovatsioonimaailmas ehk siis leiutanud midagi uut ehk siis sellise alt üles formaadi, mida siis katsetame meie piirkonnas. Sellel aastal osaleb selles programmis 9 sündmust Tartu maalt, et on väiksemaid sündmusi, on suuremaid linnapiirkonnas toimuvaid sündmusi, nagu näiteks linnamaraton, autovabaduse puiestee. Ja mis siis on eriline? Et eriline on see, et me otsustasime, et me ei tee standardlahendust. Sellepärast, et sündmused on niivõrd erinevad, olukorrad on erinevad, piirkonnad on erinevad, kas sündmus toimub linnas, toimub maapiirkonnas, need vajavad tegelikult erinevat lähenemist ja otsustasime, et iga sündmus loob nii-öelda oma sellise roheformaadi või roheplaani, lähtudes oma vajadustest, mis on ka talle jõukohane, et on ju sündmusi, kes on juba tegelikult erinevaid rohelahendusi katsetanud, aga on ka sündmusi, kellele see kõik on täiesti uus ja kes esimest korda teevad siis nii-öelda samme selles valdkonnas. Igaüks läheneb siis omal viisil selle rohelisema sündmuse kujundamisel on siiski ka ühisosa, mis väga selgelt tuli esile, mis on need tegevused, millega me saame päris kiiresti saavutada üsna suurt mõju. Et üks selline tegevus on kindlasti pakkuda sündmusel puhast joogivett inimestele, et see oleks kättesaadav tasuta, et ei oleks vaja tarbida pudelivett ja sellega seoses tekitada pakendipüügi. Siis teine oluline tegevus on tagada sündmusel korduvkasutatavad toidunõud, et nendega kõigi sündmuste peale on neid nõusid, mis me kokku hoidsime tuhandeid ja tuhandeid, et siin võib ainult juba hinnata seda olukorda, et kuivõrd suur panus on ikkagi nende korduvkasutatavate nõude kasutamine sündmustel. Prügi sorteerimine on oluline, et siis õige prügi läheks õigesse kohta, mida saaks siis hiljem, siis saaks neid ka ümber töödelda võimalusel. Kindlasti on oluline, millega me tahame tulevikus edasi liikuda, on energiateema, transporditeema, leida lahendusi, et inimesed saaksid sündmustele tulla võimalikult palju ühistranspordiga, võib-olla sõidu jagamisega, jalgrattaga, jalgsi, et ka selle kaudu siis seda jalajälge vähendada. Ja 5. väga oluline teema meie jaoks on kohalik toit, sündmustel tagada siis kohaliku toidu kasutamine, et siis kui toitlustajad pakuvad siis sündmustel toitu, et see oleks võimalikult siis meie kohalikust Tartumaa toorainest. Selleks, et vähendada oma keskkonnaalast jalajälge, me otsustasime pöörata tähelepanu korduskasutusele ja jäätmete tekke vähendamisele. Jäätmete teke on üks esimesi asju, mida iga korraldaja saab teha selleks, et oma keskkonnamõju vähendada. See on lihtne asi, mille üle on korraldajal võim nii-öelda ja mis on kohe ka märgatav. Samuti on külastajal võimalik sellesse väga suurelt panustada. Autovabaduse puiesteel on kokku 15 prügikasti, kus on võimalik oma jäätmeid sorteerida liigiti. Meil on olemas segaolmejäätme prügikast, biojäätmete prügikast ja segapakendi prügikast. Lisaks on prügikasti peal võimalik panna taara, mille me kogume eraldi kokku. Selleks, et vähendada jäätmete teket, otsustasime kasutada nõuderinglust. Kõik toitlustajad autovabaduse puiestel kasutavad korduskasutatavaid nõusid. Olgu selleks siis taldrikud, kausid, erinevas mõõdus topsid. Pandiringlus toimub nii, et lisaks toidule maksab külastaja 2 eurot nõu eest panti ja pärast toidu
ärasöömist, tagastab nõude tagastuspunkti, mis asub siinsamas. Lisaks on külastajal võimalik tulla Autovabaduse puiesteele oma nõuga ja paluda toitlustajal serveerida jook, oma topsi või toit oma taldrikule või kaussi. Selleks, et ei peaks musta ja määrdunud nõuga koju minema või seda lihtsalt kotti panema, on olemas meil nõudepesujaam, kus on olemas švamm ja puhastusvahend ja nii saad oma nõud, mis on kaasa võetud, kenasti puhtaks pesta. Samuti üks jäätmetekke vähendamise meetod on see, et me ei müü Autovabaduse puiesteel pudelivett. Selleks oleme palunud külastajal kaasa võtta oma pudeli või korduskasutatava topsi. Samuti on võimalik topsi rentida toitlustajalt, makstes selle eest panti ja pärast tuues tagasi see nõude tagastusse punkti. Tasuta joogiveepunktid asuvad mõlemas Autovabaduse puiestee otsas. Lisaks on Rohefestivali üks põhimõte, et söödavat toitu ei visata ära. Selleks, et tõmmata sellele probleemile tähelepanu, on Autovabaduse puiesteel toidu jagamiskapp. Toidu jagamiskappe on koos sellega Tartu linnas kokku 4. Sinna võivad kõik Tartu linlased tuua järele jäänud toitu, mis nad on, kas nende enda külmkapist jääb järele, et nad ei söö seda ära, või siis Tartu linnas tegutsev aktiivne toidupäästmise kogukond, kes käib suurte supermarketite, kaubanduskeskuste, poodide, prügikastides sukeldumas ja söödavat toitu päästmas. Et meil on hästi tore tõdeda, et meil on jõudnud sellised korduvkasutatavad topsid festivalile, et kui meiega soovis liituda selline ettevõte nagu Tuisutops, et nad tulevad erinevaid kokteile pakkuma, siis meil oli neile sellist 2 soovitust ja ettepanekut, et esimene asi on siis see, et ei oleks tavaliste plastiktopside kasutamine, millele nad on siis leidnud väga hea alternatiivi, et iga külastaja saab siis osta endale sellise topsi ja terve õhtu siis käia omale erinevaid kokteile võtmas. Ja kuna me siis väga väärtustame ka kohalikku toitu, kohalikke marju, siis ta kasutab oma kokteilides ka Eesti ja siis Peipsi piirkonda kohalikku marju. On need siis maasikad, vaarikad, astelpajud, piparmid. Et selline tore lähenemine ühelt ettevõtjalt. Sel aastal on meil siis esmakordselt on jäätmete liigiti sorteerimine. Et me alustasime tegelikult festivali esimestel päevadel siis 4 erineva liigiga, biojäätmed, taara, segaolme ja pakend. Aga siis oli näha tegelikult teiseks päevaks, et meil pakendit kui sellist festivali alal tegelikult ei teki ja siis me oleme nüüd jätkanud 3 liigiti sorteerimise pakendiga, prügikastiga ja need on siis biojäätmed, taara ja segaolme. Ja tegelikult, kui esimestel õhtutel me pidime väga palju ümber sorteerima neid prügikaste, siis eile õhtul oli tore tõdeda, et ühtegi prügikasti ei olnud vaja enam ümber sorteerida, vaid kõik oli väga kenasti juba toimimas. Ja muidugi on meil siis külalistele ka tasuta vesi ühe leti peal, siis, mida kõik saavad oma pudeliga või oma topsiga siis minna võtta. Et kui me eelmisel aastal Peipsijärve festivalil alustasime siis sellega, et meil olid festivali alal konitopsid, siis see aasta me seda traditsiooni jätkame, aga see aasta meil siis veel ka üks põnevam projekt on see, et meil on sellised 500 konitopsi, mille me saime siis A. Le Coq'i käest sponsorkorras ja neid me siis jagame festivali alal suitsetavatele külastajatele. Meie igas sadamas päevajuht hõikab seda ka välja, et otsige korraldussärkidega tüdrukuid ja küsige nende käest neid topse ja ärge siis neid konisid maha visake, et see on selline üks kõige suuremaid reostusallikaid järve kaldal. 2021 aastal toimus väga kasulik programm Tartumaa Arendusseltsi eestvedamisel, kogunes kokku 9 sündmust Rohefestivali programmi raames. See oli esmakordne ja see oli kahtlemata väga kasulik kogemus kõigile osalejatele. Ja mina siis kui mentor ja ka koolituste läbiviija, üks läbiviijatest võiksin siis kokku võtta seda nii, et programmi oli kaasatud 9 üritust, nendest 7 said toimuda, 2 said kahjuks ära seoses viiruse levikuga.
küll aga tegid kõik need 9 meeskonda väga head plaanid. Vastavalt siis enda ürituse spetsiifikale olid need mahud ja eesmärgid pisut erinevad, ambitsioonid olid erinevad, aga see on ka täiesti mõistetav. Väga hea näide on näiteks Autovabaduse puiestee. Et täna, kui me filmime siin ilusas talvises meeleolus ja oleme sellises kaunis klaasmajakeses, siis needsamad majad olid ka Autovabaduse puiestel kasutuses. Ehk siis, et siin on ilus näide, kuidas inventaari, dekoratsioone, atmosfääri luuakse esemetega, mis on korduvalt kasutusel. Üks veel hea näide on näiteks, kuidas Maarjalaat kaasas siis nii-öelda vabatahtlikele rohesõnumite edasiviijateks endal turvameeskonda. Või näiteks Tartu tudengipäevad, kes tänu Rohefestivali enda roheplaani kokkupanemisele viisid siis läbi inventuuri, et milliseid materjale, milliseid esemeid juba olemas neil on, et nad saaksid neid siis enda üritusel ära kasutada. Ja neid näiteid on veelgi, et Elva siis Eesti spordi- ja tervisefestival, mis jäi kahjuks ära, aga ometi tegid nad väga head ettevalmistustööd. Ehk siis, et kauplejatele saadetud pakkumuskutses olid selgelt välja toodud ürituse keskkonnaeesmärgid. Üks märkimisväärne tulemus või selline otsus tuleb Tartust Autovabaduse puiestelt, kus nad otsustasid 1 kuu pikkusel üritusel kasutada ainult korduskasutatavaid nõusid. Ja selle võib olla selline numbriline näitaja, mida see aitas, kui palju jäätmeid see aitas siis vältida, et sellega, et kõik sööginõud olid siis korduvalt kasutatavad, hoiti ära 230 kilogrammi segaolmejäätmete tekkimise. Ja see on üks selline väga hea näide, mis peaks innustama ka teisi korraldajaid. Et jah, sellised lihtsad asjad, aga ka lihtsate asjade rakendamine võib tuua väga suure mõju ja just ka mõju on selles, et kui üks sündmus kasutab neid, on juba väga oluline, aga kui neid sündmusi on palju ja kui me suudame ühel hetkel, et kõik Tartumaa sündmused on rohelised ja rakendavad oma roheplaani, siis ühtekokku võib see mõju olla ikkagi päris suur.